Hello loite ho, nadam jing u hinam? Tuni hin Korean movie No Mercy kiti hi ana sei kit tau hite. Thusim sei masang uva kahin hetsah nom chu ahile, comment a eiho pao a thusim kiseisa ho request hin bol ji tapoute. Phat sumang louvin thusim jong chu ana pan pei jing tau hite. A film kipat a chun numei khat in gari hattah a hoilai ham khat a che dinga ahin tol chu ahung kimu in, chomkhat jouvin workshop khat ahung lhung in, ahung kumlhah chun kengkoh san le sangkhol san ahin keh in, atahsa chunga jong chun thi ana mat chu akimun ahi. Workshop sung ahung lutna chun sehcha ahin kilah pah in, natongpa umna langa chun ahin kai phei tan. Hiche laiya natongpa chu Jong Suk kitipa ahi ti ahin hetchen phatna chun, thudang ima seilouvin sehcha a chun alu ana jeppeh tan ahi. Scene ahung kikhel in phat chesa numeinu Si Young jail a kona ahung potdoh chu akimu in, amanun a in u ahin hol laitah chun anung langa konin Eun Hai kiti anaonu ahingmonu chun ahin koi tai. Chujouva insunga lut huna an aneh huna chun numeinu in anaonu dinga samkil ahin choh chu ape in, aban tengle chesanga hoijo kahin chohpeh ding nahi tin ana sei kit tan ahi. Chuni jana a imutna huna chun numeinu Si Young in anaonu koma, hapta kichai lang le henu le hepa lhana iche ding ahi ati a chun, anaonu hi ajing nikhoa ana che nom hidan ahin, chujongle anaonu ana seibe na a chun, school kache nom tapoi ti thu jong hi ana sei tai. Chapang jouse school ache nom lou tobang ahun, anaonu thusei jong chu numeinun hiti lampang hun ana gel in, anaonu koma, henu le hepa thusei chu nahei hitam, iti jongle eini hi i umbom jing ding, nangin jong kathusei ho hi nangai ding ahi tin ana sei tan ahi. Ajing jingkah a Eun Hai school ache jouva chun aunu dingin kengkoh san khat le von san khat ana dalhah peh in, letter khat jong ana dalhan, hichea chun aunu jail a kona ahung doh ana ngalal dan ho le alungset dan ho chu ana kijih in, chujongle hiche nia kipat a aunu toh aumbom jing ahin bom jing ding thu hun akipa dan ho jong chu ana jih tan ahi. Alangkhat langa school akai nauva class akichai jouva chun mi noise ho loi in Eun Hai chu ana umgol uvin, chujouva chun mun khat a che dinga chun asamin ahin man uvin ana pui tauve. Numeinu a boss pa koma natohna thumin ache tan ahile a boss pa in numeinu kidal athip dan le ahat dan ho chu ana pahcha in, ahivangin phat chesa a danin aphal lou khat ana bol khah tah jeh a chun natohna mun chu ana phi thei poi. Mi noise ho loi in Eun Hai chu karaoke kiti lasahna khat a ahin pui uvin, ni chesa kum uvin tia Eun Hai in ahin sei chun, amanun ahet phah lou khat ho loi chun ana gon dan u ahitan, hichun asangkhol sutlha dinga chun ana sei tauvin ahi. Alangkhat langa numeinu Si Young in anaonu chu lampi pam hoa ana ngah tan. Phat chomkhat jouvin mi noise ho loi Eun Hai chule pasal themkhat ahung umbom uva chun, jana neilou tah in atahsa jong chu ahin tham uvin, chupet tah chun amanu hi miho koma akijoh dan a seiya sum hol ding ti chu ahin gel tauve. Tehse khat in Eun Hai adada a asuhset gotna chun hiche pasal ho loi chu ahung lut uvin, mihingmo ho chunga nakihatsah e ti tobanga chun hiche tehsepu chu avo tauvin, chomkhat jouva chun hiche lampang chu ana hita louvin, tehsepu sum joh chu ana vetlal jeh uva ahung vo u ahi ti chu hetdoh thei in ana um kit tan ahi. Tehsepu hitia aum pen ahung mudoh jeh uva chun asum man ho chu midang koma acomplain thei ahitapon. Chuni jan mama a chun hiche pasal ho loi chun Eun Hai chu sum hol nopna chang le sum guh nopna chang a chun ana nei tauvin ahi. Hitia thil asoh laitah chun Si Young in anaonu chu houpi ding atia phone abol vanga chun ana kihoudoh thei hon pon. Achuti phatna chun anaonu hol dingin mi game kichepna mun ho le lampi pam ho chu ahung ve in, ahivangin ana mu chom poi. Ajing nikho kisana anaonu ahung kile lou phatna chun von ana koipeh von sana chun ahung kivon in, school a chun agache in, amaho classroom jong chu ave in, chomkhat jouva chun ojapu koma anaonu chungchang thu chu ana dong tai. Ojapu numeinu thusei chu ngaipeh louvin, chapang ho in a kona ajamdoh u hi angaina ahi. Phat chomkhat joule hung kile tete ding ahi ti thu chu numeinu ana seipeh tai. Anaonu chungchang thu numeinu Si Young in school a amu lou phatna chun kile ding ati tan ahile a classmate ho khat in ahin kham in, Eun Hai adada a asangkhol asuhlhah peh u video chu ana vetsah in, phat chomkhat jouva chun hiche mi phalou ho loi chu karaoke kiti lasahna lama chun ana che kit tauvin ahi. Hilai muna mi noise ho loi toh numeinu akisuhto uva chun numeinu jong ana noise lheh jeng uvin, khat khat na ahin vo a chun, akijoh dan a ana umsah sum hol nopna changa nei ho lah a pasal khat koma chun numeinu chu ana pui tauvin ahi. Hilai muna ana um pasalpa toh numeinu akidel lhon a chun numeinu hi kidel langa champion ana hi khah jeh a chun khatpa chun ana jou mong mong pon. Amanu toh kikidel hi phachom ponte ti ahin het phat na chun information thuguh anei jouse chu numeinu chu ana seipeh tai. Hiche pasal ho loi in Eun Hai sum lon upna changa ana neu, apehdoh pau chu Sangman kiti mo mi mi hilou, gangster khat chu ana hitan. Amaho loi lungthima alhah ding ahet phat na chun, Eun Hai chu akichoh dingin amaho loi koma chun aseiyin, hichea chun card khat jong ana pen, hiche card chu numeinun jong ana kilah tan ahi. Chujouvin numeinu Si Young in card na um phone number chu avel vel in call abol tan ahileh koimachan ahin donbut tapon. Amanu jong anaonu holna a alal val phat na chun police ho phone abol in kithopina athum tan ahileh police hon ahin kithopi lou diu ahet phat na chun, amanu tah in anaonu hol dinga chun lung ahin gel lha tan ahi. Alangkhat langa Sangman in human trafficking kiti mi joh ji ho koma chun Eun Hai chu akijoh son kit in, hichea chun Eun Hai in neilhah doh kom uvin atia chun, human trafficking a assistant nu chun umchan ji hen atin amaichang chu ana behpeh tan ahi. Alangkhat langa numeinu in card na address a chun ahungin ahileh hilai muna chun Sangman kitipa gari number tailou thil dang ana hepon. Hilaia ana umpa gari chu ahin kilah in numeinun jong stun gun ahin kichoi in Sangman hol dinga chun ahung doh tai. Alangkhat langa Eun Hai agajohna pa chun Eun Hai chu suhset ding ati laitah chun Eun Hai in jong ana pet tan ahileh khatpan jong athoh lal val behseh jengin ana kap in ana peng leu tan ahi. Chuin hichepa chun Sangman phone abol in, naminu hi hung kipoidoh in, angol tabang ahi jeh hin ka control jou tapoi atin. Numeinu jong Sangman kitipa umna building chu ahung lhungin, agari number amu a chun hilai muna Sangman ahung ding chu ana ngah tan ahi. Chomkhat jouva Sangman in agari akitol a hilai mun adalhah a chun, numeinun jong anung ana juiyin, hichepa gari anung lang chu ana tapeh in, agari a kona chun ahung kumlha in, stun gun chu ana jopsah in, khatpa jong ana thimil leu tai. Sangman kitipa ahung khahdoh chun touna le alol chu khauvin ana henbeh in, kanaonu Eun Hai umna langa chun neipuiyin atia chun khatpan jong gari chu ahin tol in, chomkhat jouvin ana kitang tan, hichea chun amani jong ana kidal lhon in, numeinun Sangman kitipa chu ana jou lal lheh jeng tan ahi. Anaonu huhdoh ding ahi jeh chun amanu jong ana hapan lheh jengin, Sangman kitipa aban lang khat ahelep jouva chun khatpa jong ana thimil tai. Chujouvin Sangman kitipa tahsa chu gari nung langa ahin hengdoh in, human trafficking a alamkaipa koma chun Sangman assistant nu kahi e atia, anaonu chungchang adoh a chun khatpan jong, michom koma kajohdoh tai ti thu hi ahin ja in, numeinu jong kino chengin hichepa ho umna langa chun gari chu atol in ana che tan ahi. Numeinu hilai mun ahung lhun a chun assistant nu in anaonu samkil ana kil chu amu in, amanu jong alung ahangin hichenu chu avoh in, nalamkaipa umna langa chun neipuiyin atin, amani jong ana che phei lhon tai. Vangset umtah in numeinu anaonu chu midang in ana kichoh phat na chun hilai muna chun ana um tapon, achuti phat na chun amanu jong ahung lunghangin hichepa toh chun ahung kidal lhon tan ahi. Numeinun hichepa ase lhoh a chun bahche khat ahin kilah in numeinu chu sutlih ding atia ahileh abag chun ana daldoh in, amani jong ahung kidal kit lhon in numeinu in hichepa chu akalkah in ana chep in khatpa ana chat thei tapoi. Hichea kona chun anaonu in aunu houpi ding atia phone ahin bol a chun aunu in a aumlou jeh chun ana kihoumat thei lhon tapon, achuti phat na chun a inkom uva supermarket neite phone ana bol ahitai. Ahivangin anaonu chu avoma kivan pasal khat in hilai muna kona chun ahung puidoh in, amapa chu human trafficking code min Lucky Supermarket ana kitin ahi. Chuin numeinu in a number ahin kilah in supermarket a inkom lang uva um chu ahin jon tai. Alangkhat langa Eun Hai le ahung puidoh pa gari a ahung lhun a chun khatpa in Eun Hai koma, ichena lhon ding lampi asao e, kichol in ati tai. Chomkhat jouva amani jong thao kithunna mun ahung lhun lhon a chun, Eun Hai jong akimot lhemsah in ahileh khatpan jong imu hinte tia adalhah chun, khatnun jong chance ala in hilai muna kona chun ana jamdoh in, bus chung khat na chun aga kaldoh tan ahileh, hichepa chun aphat chan ahung kham in, mipi ho koma amanu hi kanao mingolnu ahi e tin ana sei tan ahi. Seok kitipa in Eun Hai adada a ahin kai laitah chun Park kiti politician pan phone ahin bol in, hichea kona chun amapa hi midang dinga na atoh ahi ti chu akihe thei in, chomkhat jouvin Eun Hai chu building umna langa chun ana pui tan ahi. Numeinun gari ahin tolpeh na chun anaonu johdoh pa anung langa ana hetpa chu apen gin ahin ja in, amanun jong anung lang chu ahongdoh in, akihoupi got in ahileh khatpan anaonu angoh ngoh phat na chun alung ahangin, akhut lang khat chu ana hebohpeh kit tan ahi. Gari nung lang jong chu avel vel in thil ho ana tat in ahileh khatpa jong chu hilai a kona chun ahung doh in numeinun jong ana dalha tai. Amani building sunga atou lhon a chun Park kitipa in Suk kitipa athilbol ding jouse namphu a ana bolsah ho chu ahin geldoh in, aumdan chu Park kitipa hin Si Young kiti numeinu chunga hi aphulah ding ati jeh a chu anaonu hi ana matsah masat hidan ahi. Numeinu Si Young chu mat ding ati vang a chun ahitheilou ding ana het ahin, Chut kitipa in Park akichat jeh chun, Yoon Hai chu kithopi ding ati vangin ana kithopi thei poi. Numeinu Siyong jong anaonu ho lah a achena a chun a inkom uva mini market na chun agache in, anaonun niseh a thil agakichoh teng le aneipa in ana suhgenthei, ana bolgenthei ti ho thu jouse chu ahin hetai. Hichun numeinu ahung lunghangin hichepa chu akhut jung ho aheboh peh in ahile khatpan jong, kei bou kahipoi, kaloimi ni jong ajaovin, amani in Yoon Hai namphu a ana suhset lhon ahi ti thu jong chu ana seitan ahi. Chuin numeinun khat khat na hin pat ding atin, limkap photographer pa koma chun achen, voh ta voh a atha gona chun workshop neipa umna chu ana seipeh tan ahi. Hiche jouva scene hi film kipatna numeinu vonsana kivona workshop ma ahung chu ahin, amanun sehcha ahin kai a chun, hiche laiya natongpa khut chu ana jeppeh tan ahile khatpan jong athilbol ho jouse chu politician Park kitipa in eibolsah u ahi ti jouse chu ahin seidoh tai. Hichepan asei be na chun kum 3 masanga Park kitipa gari ama workshop a asem laitah a chun, anaonu Yoon Hai kitinu hi ana suhset ahin, Park kitipa gari ahin semdoh jou uva chu agari sunga Yoon Hai kitinu underwear ahin mudoh ahi. Hichun Park in workshop neipa chu phone abolin, koiya ham tia adoh a chun, khatpa in jong ahingmo numei khat na ahi tia ahin sei a chun, Park in jong hiche numeinu naonu chu suhset ding ahin titan. Hiche ho jeh a numeinu anaonu chu in geitah a hung kile ji ahi. Thudih anaonu Yoon Hai in aunu koma ana seilou jeh chun in geitah a hung kile ji ahi toh, aunu in jong anaonu umchan ve dinga chun anung ana jui tai. School akikhen jou uva chun anaonu kalman tamtah khat sunga chun atouvin, hiche gari chu hotel umna lang khat ajonin, hiche lai muna chun Park in anaonu chu lou ana nehsah in, suhset ding ati laitah chun aunu jong hilai mun chu alhungin, Park kitipa in anaonu asuhset got laitah chun screwdriver in amit chu ana sutpeh tan ahi. Anaonu huhdoh ding atia amit ana sutpeh chu Park politician ana hi jeh chun numeinu jail a ana um tai. Numeinu jail a kona ahung doh jouva chun Park kitipa in Sweet koma chu numeinu teni ucha that dinga thu ana peh hi dan ahin, numeinu in Sweet kitipa number anei jeh chun Park kitipa umna chu adong tan ahile khatpa jong apatna a chun ana da in, Park kitipa ana theida val phatna chun aumna chu ana seipeh tai. Park kitipa umna ahung lhun a chun bodyguard tampin ana umkol uvin, ahivanga chun hiche holoi chun numeinu ana kham jou ding chu ahipon. Numeinu jong agalutna chun bodyguard khat teaser kiti ana jopsah in insung ana lut tai. Park kitipa ahung khahdoh chun numeinun meithal a ana doiyin anaonu umna ho chu adong tan ahile, Park kitipa in a bodyguard ho ahin kouvin, numeinu chun akidal tauvin, alangkhat langa Park in gari akitolin hilai muna kona chun ana jam tai. Numeinu hi kidal dan them ahi jeh chun Park bodyguard ho toh akidal uva ahin tha jou a chun agari ahin kitolin Park kitipa nung chu ahin dal tan ahi. Numeinun Park kitipa nung ahin dal a chun agari nung jong ana tapeh in, aban jong meithal a ana kap khah peh in, khatpa jong hahsa tah chun ana jamdoh hamham in ahi. Chujouvin Park in Suk kitipa chu phone abolin, Yoon Hai kitinu chu lou tampi ana nehsah in lang, Si Young kitinu that dingin jong mi tampi ana khomin tin ana seitan ahile, Suk in athusei chu ana ngailouvin, numeinu joh chu phone abolin, Park kitipa umna joh chu ana seipeh tai. Numeinu hilai mun ahung lhun a chun ambush ana bol uvin, agari chu ana tapeh tauvin, alangkhat langa Suk kitipa in khat teni ucha ana kithopi jeh a chun ana man uvin ana thatdoh tauve. Ambush abolnauva chun numeinu hi ana hingdoh in, washroom khat a achen akisutheng tan, anaonu huhdohna dinga chun acheina in kigotna nasatah ana neitai. Numeinu Si Young anga uva alamkai pauvin amit semthu akitoh a, chomkhat jouva Suk kitipa tahsa vuidoh ding ati laitah uva chun, numeinun agari chu hattah in ahin tolin, Park ho le aloi ho umna chun ahin tollut tan ahi. Numeinu gari ahung kingah ngah a chun gari mai ho ana jepset peh uvin, numeinu jong ahung doh in, kidal ana thip jeh a chun hiche holoi toh chun khat khat in ahung kidal uvin, Park jong Yoon Hai kom langa chun agache in, alangkhat langa numeinun jong akidalpi ho jouse jong chu ana lal lheh jeng tai. Park kitipa in Yoon Hai chu asambu chenga ahin manin, aunu le mi kidal chu gal a pangin window a konin ana vetsah in, numeinu jong akidalnauva chun ana lal val jeh a chun alhu in ana thimil tan ahi. Amaho loi chun numeinu hi tha ding atiuva, chema alol ahin agot uva chun numeinu jong ahung kitomdoh in, chem chu ahin lahpeh tan, anaonu huhdoh ding ana hi jeh a chun amaho loi chun koiman kham jou talouvin, numei ahi jeh a chun anoise uvin, ahivanga chun numeinu in abon uvin akidalpi ho jouse chu ana that tan ahi. Chujouva numeinu in Park kitipa thadoh ding atia room sung ahung lutna chun anaonu athi mil a akijam chu amun, Chupet in anung langa konin Park in thih in ahin jep in ahile numeinu jong akidaldoh in, amani jong chu nasatah in ahung kidal lhonin, chomkhat jouvin numeinu in Park kitipa chu ana khenlih in ana thatdoh tan ahi. Hiche jouva chun amani ucha jong kilungset tah chun akikoi lhonin, numeinu akiha suhkhah lheh vanga chun inlam ahin jot lhon a chun athoh hamham in anaonu chu inlanga ahin pui tai. Hitichun tunia thusim iseiu jong hichan hin akichai tan, isei sung uva seikhel, seival, seilhinglel aum ahile, ana kihethem to, ana kingaidam to cheh u hitin. Iti ho tabang thusim ingainom uva ahile like, subscribe, share ana bol cheh u hite. Aban teng thusim ngaitah pumin damsel in ana kimuto kit tau hitin. Hiche thusim hi jingkah ana ngai ahile jingkah pha, sun a ana ngai ahile sun pha, jan a ana ngai ahile mang pha.